Supply kan sira sa merkado bastante sigun sa BFAR Bicol. Alagad sa ibong kan mantinidong presyo kay ni bakalan nin sira malaymay sigun sa mga paratienda. Uyan report. Makalisan mga napabaretang paglangkaw sa presyo kan sira sa ibang rehiyon. Mantinido ang supply asin presyo kan sira sa Bicol Region sigun sa BFAR Bicol. Apwera kaya sa pagrahay na kan kamugtakan kan panahon, ini na talaga subot ang season o panahon kan dagmang nasira sa kadagatan. Alagad sa ibong kaini, angat ngunya sa mga paratienda nin sira sa merkado publiko kan syudad ni Naga ang maluyang benta. Mahina nga ang bilihan, kaya hindi nagtaas ang presyo. Sana maganda ang bilihan ng isda ngayong Holy Week. Kasi bawal nga ang karne. Mura po ngayon, opo. Madami po ang huli ngayon. Nasa season. Mahina po. Kasi sa sobrang supply, mahina ang bintahan. Base sa mga regular price monitoring ta sa mga major markets in the region, mayo po kitang price increase. Ini po kinokonduct kang regional office kang BFAR sa top fishery commodities. So ibig sabihin, base tuman sa 1 to 4 mayo pong price increase. Sigun sa BFAR Bicol, sufisyente pa sa ngunyan ang supply kan mga nagkakadarakop na sira digdi sa rehiyon. Alagad tunigaw masubod kitang manutaran sa pag-ulantok ang presyo kay ni, posibleng hulihan sa paglangkaw man kan demand kan mga sira asin mga seafood sa merkado urog na ngunya na panahoning Kwaresma. Siring na sananian, nalikay mo na subuot sa pagkakaning karne. Kasi bawal yung mga karne-karne nga, di ba po? Mga ayuno, kaya seafood starch, tsaka mga isda-isda muna. Sa presente, laom kan mga parasira asin para tienda nin sira na mamantinir ang magayon na supply kan sira sa merkado urog na ngunya na panahonin tig-init. Kaibanan si Jovel Ubiso, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.